Sementara itu, Khairi turut memaklumkan kumpulan teknikal KKM sedang mengkaji keperluan memberikan suntikan dos keempat susulan ancaman penularan jangkitan Omicron. Pihaknya turut mengambil maklum kajian yang mendapati pemberian dos penggalak Pfizer kepada penerima suntikan primer jenis Sinovac adalah tidak mencukupi bagi membendung jangkitan varian berkenaan. Kita telah menerima berita tersebut. Kumpulan teknikal sedang mengkaji maklumat yang telah diperolehi dan mereka akan membuat syur kepada CITF seperti biasa. Sama ada mereka yang telah terima Sinovac Pfizer mesti dilengkapi dengan satu dos lagi. Dah ni, tak ada SOP dah, sikit-sikit je tinggal. Tapi nombor tu lah makin naik. I got number. Mana nombor tu lah, 9,000, 10,000 mungkin. Orang kata tak beraya pula lagi. Permainan angka dia panggil dah. Baik, kalau 10,000 orang positif, soalan saya lah, berapa orang perlu dites untuk dapatkan 10,000 orang positif? Kita ni kena tanya jangan bermakna perlukan dalam 800,000 atau 700,000 orang yang dites dapat 10,000 positif. Betul tak? Jadi kalau kemarin 9,000, kemarin dulu 88, kemarin dulu 87, kemarin dulu 92, kemarin dulu 91, maknanya setiap hari 600,000, 700,000 orang yang dites. Mana gambar orangnya? Faham lagi? Jadi benda itu bermain dengan angka. Faham lagi? Ke tak betul? Ingatlah 20,000. Ini 20, 28, esok 21, 2, lusa 19 hilang. Lusa pula 20,000 pula. Bermakna atas sehari itu perlukan lebih 1,000,000 orang yang dites. 1,000,000 orang. Esok juta pula. Juta pula. Kutip di mana tu? Nak beratur lama mana 1,000,000 orang tes hari? Jadi jawapannya masing-masing jawab sendirilah. Betul tak? Cuma kita tanya je. Nak berapa? Budak-budak waktu dia kecil dulu, dia berjalan dengan betul. Jadilah tubuh badannya hidup dengan selamat. Tapi sayang, budak-budak pun manusia cocok. Sedangkan fitrah manusia ni, budak-budak tu sihat, tak perlukan imunisasi. Sian dekat anak-anak, mak pak pergi cocok. Esok kalau sakit lah budak-budak tu, siapa yang nak tanggungjawab? Berkali-kali saya cakap, kajilah balik, dia cocok ke jadah apa. Banyak dah Ustaz, 10,000 kes Ustaz. 10,000 tu stage 1 dan 2, batuk dan sesemua biasa, 99%. Janganlah bagi takutkan orang. Orang kita ni bila dengar takut 10,000, pakat beratur pergi cocok. Padahal 10,000 tu stage 1 dan 2. Tolonglah. Dah 2 tahun dah hampa buat macam ni, tak kena ni. Mintalah pihak yang berkuasa ni kaji balik siapa yang buat prosedur ni. Jangan jatuhkan ekonomi orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba' Allahumma hdina fi man hadait, ihdina siratal mustaqim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-daimata fid din wad dunya wal akhirah. 2 dos yang diprediksi akan mampu untuk memberikan penangkal dan juga perisai kepada tiap individu yang telah mendapatkannya daripada jangkitan corona atau juga daripada jangkitan COVID-19. Tapi ternyata terbukti yang diramalkan, yang diprediksi itu gagal. Ternyata tidak berhasil untuk mengelakkan agar tidak terkena jangkitan COVID-19
terdapat sekian ramai angka ribuan ke atas yang positif pada sudah lengkap 2 dos. Terus dengan Benggala pun juga tidak jauh berbeda. Ternyata dicadangkan kembali untuk dos yang keempat. Takkan dengan kita tidak merenung sejenak dan juga tidak berpikir secara cermat dan bijak. Yang seketika dos demi dos yang kita ambil ternyata tetap tidak memberi kesan. Apakah tidak ada satu usaha untuk kita mencari alternatif lain untuk mengatasi masalah musibah yang sedang kita hadapi? Kalau memang itu betul dengan hitungan angka yang naik, dengan hitungan angka yang disebut, apakah tidak ada alternatif lain atau kita tidak berupaya dan juga tidak mencari alternatif untuk mengatasi masalah yang sedang berlaku? Selain daripada itu, Abi melihat dan mengamati ucapan tanggapan daripada Ustadz Azhar Idrus dan juga Ustadz Datuk Kazim. Cukup bijak statement daripada mereka berdua. Dan jangan sekali-kali dengan kita membuat keputusan, sebab waktu yang diramalkan oleh pakar-pakar spesialis tentang kesan negatif, dampak negatif daripada vaksin itu dalam jangka 2 tahunan. Jadi kita jangan terlalu terburu-buru untuk membuat statement, untuk membuat pernyataan sebelum berlangsung 2 tahun atau 3 tahun sebagaimana yang dikatakan oleh mereka. Jadi kita bukan berdiam diri, tapi yang sangat pasti ternyata sebelum menjelang 2 tahun pun sudah banyak yang terkesan dengan dampak negatifnya, yang lumpuh, yang tak ada tenaga dan kekuatan, yang hilang semangat, bahkan juga sampai pada tahap kematian. Ini memang patut untuk dipantau, dikaji kembali tentang bijak atau tidaknya pengambilan vaksin sebelum kita membuat keputusan untuk mengambil dos-dos yang berikutnya. Kita tidak membuat satu andaian, tapi apakah merupakan satu hal yang mustahil kalau seandainya vaksin demi vaksin, vaksin demi vaksin, 3, 4, 5, 6, 7 terkumpul suatu bahan di dalam tubuh dengan beberapa kali vaksin tadi itu, yang mungkin boleh menjadi asbab kebinasaan kita, atau akan menjadi asbab mungkin badan kita akan teraniaya. Misal kalau pada saat dengan bahan ledakan diletakkan di satu tempat, dari waktu ke waktu sedikit sampai pada sukatannya, tempat tersebut bisa atau boleh meletup atau juga boleh meledak. Ala kulli hal, angka yang disebut dah mencapai 22.000 lebih. Renung kira-kira saringan itu dibuat di kawasan mana dan daripada beberapa ramai untuk mendapatkan angka yang sebesar itu. Coba dengar ucapan Ustadz Azhar, pertanyaan daripada beliau sebelum kita buat statement. Yang dengan mereka ini kadang-kadang berbicara dengan firasat, dengan ilmu yang Allah berikan. Dan kadang-kadang kita tidak mengamat perkataan daripada seorang alim, tapi setelah nasi menjadi bubur baru kita menyadari betapa betul dan betapa benarnya statement yang pernah mereka ucapkan pada beberapa waktu yang lalu. Mungkin itu daripada Abi, yang walaupun Abi tidak diminta untuk komen tentang dos yang keempat, tapi cukup prihatin dengan masa depan umat kaum muslimin dan juga dengan anak-anak kita yang telah mendapatkan pelindungan imunisasi Rabbani ilahi sejak pada waktu mereka berada di dalam rahim, bahkan sejak pada detik-detik berlakunya persenyawaan
antara sperma sang ayah dengan telur daripada sang ibu. Bapa Nafilah, Dwi Pandang Aiza, jangan keburu-buru membuat satu keputusan dan kesimpulan. Kita tunggu 2 tahun, 3 tahun ke depan apa yang terjadi. Kalau setelah berlangsung 3 tahun tidak ada yang berlaku, kita katakan dusta apa yang dikatakan oleh pakar-pakar spesialis tentang dampak negatif daripada vaksin. Tapi dalam perjalanan menuju Palangkaraya, dalam 10 menit lagi kami akan sampai ke tempat yang dituju. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.